بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан жамагӀат гьабун как баялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана мутӀлакъал сунатал какал ралев чиясе сунатаб бугин абун, сардилъ балеб букӀа гъоб яги къаде балеб букӀа, жинца жиб-жиб ракагӀаталдасан салам кьезе сунатаб бугин абун. Хадусанги нехеца цӀалана ал-Имаму Нававияс абунин абун жиндирго МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб сунатал каказул тӀоцебесеб эргаялда хирияб как гӀидалъул как бугин абун, къурбан къоялъул гӀидалъул как, цинги гьелдаса хадуб хирияб кӀалбиччан къоялъул гӀидалъул как бугин абун, цинги бакъ ккоялъул как хирияб бугин абун, цинги моцӀ ккоялъул как хирияб бугин абун, цинги цӀад гьариялъул как хирияб бугин абун, цинги витруялъул как хирияб бугин абун, цинги рогьалил какалдаса цебе базе сунатаб кӀиго ракагӀат ратибатазул бугин абун, хадусан хириял хутӀарал ратибатал ругин абун, гьелдаса хадубги хирияб таравихӀазул какал ругин абун, гьелдаса хадуб духӀаялъул как, цинги тӀаваф гьабун хадуб балеб кӀиго ракагӀат, цинги тахӀияталъул кӀиго ракагӀат, хӀеж бухьиналъул кӀиго ракагӀат, цинги каки чурун хадуб балеб кӀиго ракагӀат бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана жиб лъалеб, машгьураб агъаибазул сордоялъ балеб как, гьединго ШагӀбан моцӀ бащалъарамалъ балеб какги, гьединго ГӀашура къоялъ балеб какги, гьеб къабихӀаб бидгӀа бугин абун нехеца цӀалана, гьезул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисалги инсанас жинцаго ургъарал ругин абун. Амма нехеца цӀалана гӀалимзабазул разногласие бугин абун, гьел каказул хӀакъалъулъ цояца сунатал ругин абулел, цогидаца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда рукӀинчӀел къабихӀал бидгӀаялдасан кколин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, Ибну Шагьбатида рехьонги, гьев горе цогидав гӀалимчияс абураб жоялда рехьонги, гьагъал каказдасаги къабихӀаб бугин абун, цо-цо шагьарабазда гӀадат бихьараб как, ахирисеб рузман къоялъ, рузман бан хадусан Рамазан моцӀалдасан жодор гӀадат бихьараб щуго как бан, жодоца дагӀабаги бан, гьеб щуябго какалъ лъагӀелалъ яги гӀумруялъ тарал каказул мунагьал чурулин абун, гьел какал разе хӀарамаб бугин абунин абун, Зайнуддинил мугӀалимас, гьединго Ибну Шагьбатицаги, гьев горе цогидав гӀалимчиясги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فصل في صلاة الجماعة. ЖамагӀат гьабун как баялъулъ бугеб фаслуйила, ай жамагӀат гьабун как баялъул хӀакъалъулъ бицунеб раздел, бутӀа бугила гьаб. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб жамагӀат гьабун как байи хирияб букӀиналъул хӀакъалъулъ гӀемерал хӀадисал рачӀанила. Гьел хӀадисалдасан бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда ТӀабранияс бицараб хӀадис Анас абулев асхӀабасдасан, радияллагьу гӀанхуясдасан, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: щив чи вугониги, жив вихьун, фаризаяб как базе, жамагӀат гьабун базе жив вихьун щив чи вугонигийила, гьеб байи хӀеж гьабиялда рехьон бугила, ай жамагӀат гьабун фаризаяб как базе вихьин гьеб хӀеж гьабиялда рехьон бугила. Щив чи вугонигин абулев вуго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив вихьун суннатаб как базе, гьеб гӀумра гьабиялда рехьон бугила, ай суннатаб гӀумра гьабиялда рехьон бугила. Гьединго хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьеб жамагӀат гьабун как баялъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисаздасан бугила Тирмизи имамас бицараб хӀадис Анасидасан, радияллагьу гӀанхуясдасан. Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца 40 къоялъ жамагӀат гьабун как бан, живги нахъе регӀун, тӀоцебесеб Аллагьу акбар абиялда, ай имамгун цадахъ имамасдаса хадуб цун Аллагьу акбар абиялда нахъ регӀун, как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялда нахъ регӀун, 40 къоялъ гьединан как бан щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Гьесие гьединан 40 къоялъ как барав чиясе кӀиго вацӀцӀалъи хъвалила. ТӀоцебесеб вацӀцӀалъи жужахӀалдаса вацӀцӀалъи, кӀиабилеб вацӀцӀалъи мунафикъиялдаса вацӀцӀад гьавулила Аллагьас гьевин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, МинахӀу Саният абулеб тӀехьалда жаниб бугин абун, тӀарикъаталъул устар ШагӀраниясе жиб бугеб, гьениб жаниб хъвалеб бугила, салафунал жал рукӀанила, ай, аварагасул 100 сонги малъун, хадуса 200 соналъулги имамзаби, гӀалимзаби, асхӀабзаби жал рукӀанила, жодоца жамагӀат гьабун как байи борчӀи рикӀкӀунеблъун тӀаде щвараб балагьлъун. Цоясухъа жамагӀат гьабун как борчӀанани, гъосда тӀаде балагь щваралъун рикӀкӀунанила салафу-салихӀуназ. Гьел салафу-салихӀуназул цоясе кканила, гъов жив вахъараб мехалъ, жиндирго къедалде жаниве, ай къедалъул магӀна кколеб буго, жиндир чамасдакӀул гъутӀби жанир ругел ахикье жив вахъараб мехалъ, цинги гъов чи вуссанила, гӀадамаца уже бакъани как бан бахъун хадусан, цинги дос абунила, инна лиллагь абун чи хвараб мехалъ, яги тӀаде балагь къварихьи щвараб мехалъ абулеб рагӀи, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун абун абунила, гъов чияс жиндихъа жамагӀат гьабун гӀадамалгун цадахъ бакъани как байи борчӀараб мехалъ. Жиндихъа жамагӀат гьабун как байи борчӀанин абунила гъов чияс инна лиллагьин абун. Гъос абулеб буго гӀадамазде, жинца нуж нугӀзаллъун гьарулила, жиндир гьаб къед жинца мискинзабазе садакъалъун кьунин абун. Гьединго хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь, жодода кӀияздаго Аллагь разилъаяв, гьесухъайила боголил как жамагӀат гьабун байи борчӀанила. Цинги гъос доб сордоялъ, ай ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьума, доб сордоялъ жиндихъа жамагӀат гьабун боголил как байи борчӀараб мехалъ, гьагъаб сордоялъ гъос рогьел баккидагӀан сунатал как гьаранила, жинца жиндихъа жамагӀат гьабун боголил как борчӀараб жоялъе гӀоло. Сордо рогьинан гъос сунатал как гьаранила, жинца гъоб боголил как жамагӀат гьабун борчӀиялъе гӀоло гъоб бацӀцӀун. Гьединго ГӀумарил вас ГӀубайдуллагь абулев гӀалимчиясдасан бицанила, жинда Аллагь гурхӀаясдасан, гьес абулеб буго, жиндихъайила жамагӀат гьабун как борчӀуларанила. Цинги ин абулеб буго гьес, жиндихъе цо къоялъ гьобол рещтӀанила, гьобол вачӀанила жиндихъе. Цинги гьев сабаблъун дун машгъуллъанила боголил как машкӀидалда жамагӀат гьабун баялдаса. Цинги дун вахъанин абулев вуго гьев ГӀубайдуллагьица, жинда Аллагь гурхӀаяс, дун машкӀид тӀалаб гьабулевлъун жинца гьеб машкӀидалда жаниб гӀадамалгун жамагӀат гьабун как базе дун вахъанила. Гьеб мехалъ ин абулеб буго гьев ГӀубайдуллагьица, машкӀидал киналго ругоанила, гьеб машкӀидалъул агьлуялъ уже жамагӀат гьабун какги бан машкӀидал къан ругоанила. Цинги дун вуссанин абулеб буго гьев ГӀубайдуллагьица дир рокъове, дун пашмангоги вугеб хӀалалъ, пашманго дун рокъов вуссанила. Жиндихъа жамагӀат гьабун как борчӀиялда пашманлъун гьединан жив рокъов вуссанила. Цинги гьес абулеб буго ГӀубайдуллагьица, жинда Аллагь гурхӀаяс, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бачӀанила, жамагӀат гьабун как байи жиб цӀикӀкӀунин абун, 27 даражаялъ отдельно как баялдаса. Дица банила боголил какин абулеб буго гьев ГӀубайдуллагьица, 27 нухалъин абулеб буго гьес, 27 нухалъ цинги дица боголил как банила. Цинги дун кьижанин абулеб буго гьес, цинги дида макьилъ дун вихьанила, цо чуялда тӀадги рекӀун, цо гӀадамалгун цадахъ гъолги чуялда рекӀун рукӀанила. Гъол гӀадамал жиндаса цере рукӀанила, жинца чу бекеризабул букӀанила, гъозда хадуб дун гъозда нахъе регӀизе вукӀине. Цинги гъол гӀадамазул цояв дидехунги вуссун гъос жинде абунила, дуца чу сваказабула бугила, мун нижеда нахъе регӀуларин абун. Цинги ГӀубайдуллагьица абулеб буго макьилъ дов чиясде, щейила, ле дир диналъ вац, щейила дун нужеда нахъе регӀуларевин абун. Цинги дов чияс абунила жиндейин абулеб буго ГӀубайдуллагьица, жинда Аллагь гурхӀаяс, щегорехьела нижеца боголил как жамагӀат гьабун банила, дуца боголил как мунго цохӀо банила. Цинги ГӀубайдуллагьица абулеб буго, дун макьидаса ворчӀанила пашмангоги ургъелги ккун бугеб хӀалалъ. гьабиялъ. Гьединго салафу-салихӀуназул цояс абунила, цонигазухъа жамагӀат гьабун как борчӀуларила, гьесде тӀаде щвараб мунагь букӀун горонанин абунила салафу-салихӀуназул цояс. Ай, цониги чиясухъа жамагӀат гьабун как байи борчӀуларила, гъос гьабураб мунагь букӀун горонани, гъоб мунагь сабаблъун борчӀулеб бугила досухъа жамагӀат гьабун как. Гьединго гьел салафу-салихӀунал жал рукӀанила, жодоца цоцадехун тагӀзият гьабулеб анкьго къоялъ жодор цоясухъа жамагӀат гьабун как борчӀараб мехалъ, цоги абулеб буго, цо ракагӀат борчӀараб мехалъги гьабулаанин тагӀзиятин абун. Гьединго гьел салафу-салихӀунал жал рукӀанила, тӀаде тагӀзият гьабун жал унелалъун лъабго къоялъ жодохъа как бухьиналъул Аллагьу акбар имамгун цадахъ борчӀараб мехалъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وشرعت بالمدينة», гьеб жамагӀат гьабун как байи шаргӀалъ тӀалаб гьабунила, шаргӀалъ бихьизабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабураб мехалъ. Гьеб Мадиналда шаргӀалъ тӀалаб гьабунила жамагӀат гьабун как байи. Щайилан абунанани, Маккаялда асхӀабзаби, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, жал рукӀанила дол кафурзабаца жодода хӀалабураллъун. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Мугъни абулеб тӀехьалда жаниб бугин абун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндихъе авараглъи кьураб мехалъ, Маккаялда жив 13 соналъ чӀанила, жинца жамагӀатги гьабичӀогун как балев чӀанила, асхӀабзаби жал рукӀиналъе гӀоло жодода кафурзабаца хӀалабулеллъун, жалги рукӀанила асхӀабзаби жодоца жодорго рокъор какал ралел. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадиналде гьижра гьабураб мехалъ, гьениб жамагӀат гьабун как байи чӀезабунила, гьелда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀадчӀей гьабунила. Гьанже ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьединго асхӀабзабацаги доб МигӀражалъул сордоялъ радал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Жабраил малаикгун радакье гӀужалъ как жамагӀат гьабун баялъги, гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀабгун, гьединго Хадижатгун жамагӀат гьабун как доб Маккаялда балеб букӀанин абун гьелъ ишкал кквезабул бугила, гьеле гури хайила балеб букӀанила Маккаялдайин абун. Жинца жаваб абулин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, гьелдасан мурад бугила жамагӀат гьабун как бачӀин абураб жоялдасан, загьиралда киназдаго бихьулеб куцалда гьеб жамагӀат гьабун как бачӀила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бугила гъолдаса мурад. Яги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб жамагӀат гьабун как балда тӀадчӀей гьабун бачӀила. Гьеб бугила жамагӀат гьабун как бал букӀинчӀин абун, Мадиналда щвезегӀанин абураб, гьелдаса мурад гьеб бугила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وأقلها إمام ومأموم». Гьанже гьеб жамагӀат гьабун как баялъул бищун дагьаб къадар щибин абунанани, чан чи гьелъие къварагӀуневин абунани, имамги, имамасда нахъвилълъарав маъмумги вугонани гӀолила, кӀиго чи вугонани, гьеб мехалъ хирияб буго, цӀакъго суннатаб буго нехер мазгьабалда жамагӀат гьабун базе. وهي في الجمعة ثم في صبحها ثم الصبح ثم العشاء ثم العصر ثم الظهر ثم المغرب أفضل. Гьеб жамагӀат гьабун как байила рузманалъул какилъ, рузманалъул как жамагӀат гьабун байи, гьеб хирияб бугила тӀоцебесеб иргаялда, цинги хирияб рузман къоялъ рогьалил как жамагӀат гьабун байи хирияб бугила. Щайилан абунанани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Цониги как гьечӀин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиб хирияб, рузман къоялъ жамагӀат гьабун рогьалил как баялдаса хирияб цониги как гьечӀила. Жинда ракӀалда кколарин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рузман къоялъ рогьалил как жамагӀат гьабун базе жив гӀахьаллъарав чи нужедасан гьесие мунагьал чурулин абун гуронани, жинда ракӀалда кколарила. Мунагьал чурулел гьев чиясин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца рузман къоялъ рогьалил как жамагӀат гьабун барав чиясул. Гьединго хадусан хирияб бугила жамагӀат гьабун базе, хутӀарал къояца рузман къой гореб цогидал къояца рогьалил как байи хирияб бугила. Гьеб рогьалил как жамагӀат гьабун базе ще хирияб бугебин абунани, щегорехи, цогидал каказдаса гьеб рогьалил какихъ жамагӀат гьабизе жив къватӀивахъине бищун захӀматаб букӀиналъе гӀоло хирияб бугила рогьалил как жамагӀат гьабун базе. Цинги хирияб кирияб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, боголил как, щегорехи, боголил как бугила рогьалил какалдаса хадусан бищун захӀматаб. Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: щив чи вугониги жинца боголил как жамагӀат гьабун бан, гьев вугев гӀадин вугила жив вахъун сардил бащдаб сордоялъ, бащдаб сордоялъ гӀибадат гьабизе вахъарав чиясда рехьон вугила гьев, жинца боголил как жамагӀат гьабун барав. Гьединго щив чи вугониги, ин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца рогьалил как жамагӀат гьабун бан, гьев вугев гӀадинан вугила сахаб сордоялъ жив Аллагьасе гӀибадат гьабизе вахъарав гӀадинан. Цинги хирияб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жамагӀат гьабун как базе бакъани как, гьеб бакъани как каказул гьоркьохъеб как букӀиналъе гӀоло гӀемерисел гӀалимзабазда аскӀоб. Цинги къаде как байи бугила хирияб жамагӀат гьабун, цинги ахирисеб хирияб маркӀачӀу как бугила жамагӀат гьабун базе. صلاة الجماعة في أداء مكتوبة لا جمعة سنة مؤكدة. ЖамагӀат гьабун как байи, бала бугонани фаризаяб как, тӀобитӀун балаго, гьеб фаризаяб какихь жамагӀат гьабун как байи, гьеб цӀакъго хирияб суннатаб бугила, амма рузманалъухъ хутӀун, рузманалъухъ жамагӀат гьабизе тӀадаб бугила, амма хутӀарал какихь жамагӀат гьабизе нехер мазгьабалда цӀакъго суннатаб бугила. Жеги-жоги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, руччабазегицин суннатаб бугила, амма бихьиназе гӀадинан руччабазул хӀакъалъулъ гьеб цӀакъго суннатаб гьечӀила, бихьиназе цӀакъго суннатаб бугила. للخبر المتفق عليه: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. Ще фаризаб какихь жамагӀат гьабун как байи цӀакъго суннатаб бугебин абунанани, щегорехи киналниги гӀалимзаби тӀаде рекъарал хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго, жамагӀат гьабун как байи хирияб бугила отдельно как баялдаса 27 даражаялъ. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цогидаб гьеб хӀадисалъул риваят бицараб хӀадисалда бугила, отдельно как баялдаса жамагӀат гьабун как байи 25 даражаялъ хирияб бугин абун. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло цӀакъго суннатаб бугила жамагӀат гьабун как базе фаризаял каказулъ. والأفضلية تقتضي الندبية فقط. Гьанже нехеца абуна хӀадисалда жаниб, отдельно как баялдаса жамагӀат гьабун как байи 27 даражаялъ хирияб бугин абун. Гьеле гьеб хирияб бугин абураб рагӀиялъ жинца тӀалаб гьабулела гӀицӀго суннатаб букӀин жамагӀат гьабун как байи. Аварагас абурабхи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хирияб буго жинцаго отдельно как баялдаса жамагӀат гьабун как байи 27 даражаялъ. Гьанже гьеб хирияб бугин абураб жоялъ гъолъ магӀна кьоларила гъоб жамагӀат гьабун как байи тӀадаб букӀин, гъолъ магӀна кьолила суннатаб букӀин. وحكمة 27 أن فيها فوائد تزيد على صلاة الفذ بنحو ذلك. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абурабхи хӀадисалда жаниб, 27 даражаялъ хирияб бугин абун, жинцаго как баялдаса жамагӀат гьабун как байи. Гьанже гъолъул хӀикмат щибила 27 даражаялъ гъоб хирияб букӀин? Гьелъул хӀикмат бугила, гъоб жамагӀат гьабун как баялъулъ пайдаби ругила жал цӀикӀкӀунеб отдельно как баялдаса гъолда рехьаралдалъун, ай, гъодинаб 27 даражалда рехьаралдалъун жал цӀикӀкӀунел пайдаби ругила жамагӀат гьабун как баялъулъ, жал цӀикӀкӀунел отдельно как баялдаса. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьел пайдаби, тӀоцебесеб иргаялда как ахӀулев чиясе жаваб гьаби, жамагӀат гьабун как базе ин абун жинца ният гьабиялдалъун. Гьединго жив гӀужил авалалда жамагӀат гьабун как базе цудун доб машкӀидалде жамагӀат гьабун как базе жив вахъин. Гьединго жив вихьин машкӀидалде гӀодов веччан. Гьединго жив машкӀидалде дугӀа гьабулаго жаниве хьихьин. Гьединго машкӀидалде жаниве хьихьиналда аскӀоб тахӀияталъул кӀиго ракагӀат байи. Гьединго жамагӀаталъухъ балагьун чӀей машкӀидалда жаниб. Гьединго гъодинан жамагӀат гьабун как баялдалъун малаикзабаз гъосе салат битӀи. Гьединго малаикзабаз гъосие къиямасеб къоялъ нугӀлъи гьаби. Гьединго къамат гьабулев чиясе жаваб гьаби. Гьединго шайтӀанасда жив хвасарлъи, жиб къамат гьабиялда аскӀоб лъутулеб мехалъ. Гьединго жив балагьун чӀей имамасул как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялъухъ. Гьединго имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялда жив нахърегӀи. Гьединго мухъал ритӀизари. Гьединго мухъ хъаз гьоркьоб бакӀал батанани, гьоркьоб ун гъоб бакӀал бахчи. Гьединго имамасе жаваб гьаби, гъоб рукугӀалдаса «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун эхед вахъараб мехалъ, «Раббана ва лакал хӀамду» абун. Гьединго гӀемерисеб куцалда сагьвилхьиялдаса жив божарав вукӀин. Гьединго имамасул сагьвилхьи ккараб мехалъ, какилъ цо жо кӀочараб мехалъ гъов кантӀизави. Гьединго жамагӀат гьабун как балаго Аллагьасе ракӀ хӀелиги лугби хӀелиги хӀасуллъи лъугьин. Гьединго жив какалдаса машгъул гьавулеб жоялдаса сах-саламалъи. Гьединго жинца как берцинаб куцалда байи. Гьединго малаикзабаца жив сорун лъугьинги. Гьединго Къуръан тажвидалда, ай махражалда жинца цӀали. Гьединго арканалги какил жал теялдалъун сагьвилхьиялъул сужда гьабизе сунатал жал гьариги. Гьединго исламалъул гӀаламат жинца загьир гьабиги, шайтӀан кӀалоркье речӀчӀизабиги, гӀибадат гьабизе данделъиялдалъун. Гьединго кӀвахӀаллъиялдаса тирхакӀичи жиндир бачӀинги, гьединго мунафикълъи абулеб сифаталдаса жив хвасарлъиги, гьединго гьесдехун занну квешаб жо ракӀалде ккеялдаса жив хвасарлъиги, жинца как танин абун гӀадамазда ккеялдаса жив хвасарлъиги, гьединго имамас салам кьураб мехалъ имамасул салам буссинабиги, гьединго дугӀаялдаги зикруялдаги жал данделъи. Гьелгощинаб пайдаби ругила жамагӀат гьабун как баялъулъ жал цӀикӀкӀунел отдельно как баялдаса. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «Ва хараджа бил адаи ал-къазау». Гьанже нехеца абуна, фариза как гӀужда тӀобитӀун жамагӀат гьабун базе цӀакъго суннатаб бугин абун. Гьанже гьеб фариза как гӀужда тӀобитӀун абураб жолдаса гъоркье бахъанила бецӀун балеб как. БецӀун балеб какилъ жамагӀат гьабизе суннатаб гьечӀила, жамагӀат гьабун базе гьеб суннатаб гьечӀила. НагӀам, ин иттафакъат макъдиятул имами вал маъмуми суннатил жамагӀату, ва илла фахилафул авла. Уйла битӀараб бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Имамас бецӀулеб какги, гьединго имамасда нахъвилълъарав чиясул бецӀулеб какги кӀиязего рекъон ккананани, мисалалъе босун, имамас бецӀулеб буго къаде как, имамасда нахъвилълъарав чиясги бецӀулеб бугонани къаде как, гьеб мехалъ суннатаб бугила жамагӀат гьабун базе. Амма гьединан рекъон ккечӀонани, имамас бецӀулеб как батӀияб бугонани, гьединго имамасда нахъвилълъарав чиясул бецӀулеб как батӀияб бугонани, гьеб мехалъ жамагӀат гьабизе суннатаб гьечӀила, гьеб кколила рекъаралъул гӀаксаб, ай рекъечӀеб бугила гьединан жамагӀат гьабизе кӀиязего бецӀулеб как имамасулги, имамасда нахъвугев чиясулги рекъон кколеб гьечӀонани, гьеб кколила рекъаралъул гӀаксаб. كأداء خلف قضاء وعكسه، وفرض خلف نفل وعكسه. Гъо бецӀун как балев вугев чиясда нахъа гӀужда тӀобитӀун как балев вугев чи нахъвилълъиналде рехьонел. Дун гӀужда тӀобитӀун как балев вуго бецӀун как балев вугев чиясда нахъа. Гьеб рекъараб гьечӀин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединан рекъараб гьечӀеб гӀадинан, гьединго рекъараб гьечӀила бецӀун балеб как имамасулги, имамасда нахъвилълъарав чиясулги данде кколеб гьечӀонани, батӀи-батӀияб бугонани, гьебги рекъараб гьечӀила. Гьединго гӀаксалда балеб бугонани, ай гӀужда тӀобитӀун как балев вугев чиясда бецӀун как балев вугев чи нахъвилълъана гъосда, гьебги рекъараб гьечӀила. Гьединго фаризаб как балев вугев чи нахъвилълъана суннатаб как балев вугев чиясда, гьебги рекъараб гьечӀила. Гьединго гӀаксалда, ай фаризаб как балев вугев чиясда нахъвилълъана суннатаб как базухъин вугев чи, гьебги рекъараб гьечӀила. وتراويح خلف وتر وعكسه. Гьединго таравихӀазул какал баялда рехьонила витруялъул как балев вугев чиясда хадуб, гьебги рекъараб гьечӀила. Гьединго гӀаксалдагийила, таравихӀазул какал ралев чиясда хадуб витруялъул какал разихъин вугев чи нахъвилълъине, гьебги рекъараб гьечӀила. وبالمكتوبة المنذورة والنافلة فلا تسن فيهما الجماعة ولا تكره. Гьединго нехеца абуна, фаризаб как гӀужда тӀобитӀун балеб бугонани, гьелъулъ жамагӀат гьабизе цӀакъго суннатаб бугин абун. Гьанже гьеб фаризаб как абураб рагӀиялдаса гъоркье бахъанила назру гьабун тӀаде босараб как. Дица цо суннатаб как назру гьабун тӀаде босанани, гъо фаризаблъун бахъунеблъи, гьеб мехалъ гьеб назру гьабураб какилъги жамагӀат гьабизе суннатаб гьечӀила, гьединго фаризаяб как абураб жолдаса гъоркье бахъанила суннатаб какги. Гьеб суннатаб какилъги жамагӀат гьабизе суннатаб гьечӀила, карагьатабги гьечӀин абулеб. абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай, назру абураб как букӀа, суннатаб как букӀа, гьезулъ жамагӀат гьабун как базе суннатаб гьечӀила, карагьатаб гьечӀила. Аллагьас нехее тавфикъ яги гьеб жамагӀат гьабун как баялда тӀадчӀи гьабизе, Аллагьас нехее гьеб бигьаги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.